Una roba loro, eh. Bella fresca. È proprio quello che va dalle parti dei diritti. Quello lì che fa la base, va. Capito? Senti loro il marsupio. Calcio laico. Che mestiere è questo? Questo è un muratore. Non c'è Alberto Ledda.